coś, co jest niezbywalne, czego człowiekowi nie można odebrać. Pomóc ci z tym, czy dasz sobie radę? Nie, uczyłem dzieci, że się powinny umieć dostosowywać. Ja im takie opowieści mówiłem. Wyobraź sobie, że mnie już nie będzie, a ty polecisz na jakąś wyprawę w kosmos i nagle halo, halo, tu Ziemia, jest czas Bożego Narodzenia. I zrobi ci się w splocie słonecznym. Tutaj pokazywałem tak miękko. Może łzę przełkniesz, bo to będzie silniejsze od ciebie. I zaczniesz mówić. To, co uwiemy teraz, to może ci to tam będzie potrzebne. Człowiek skośnooki może opowie o swoim święcie, a ten z hinduizmu opowie o swoim święcie. Będziecie malować sobą tą waszą wspólnotę daleko, daleko od ziemi. Wolność.